Hitung dari sekarang ya. Kok lo malah tiduran? Hah? Alah, paling kalau dalam menit kagak ketemu juga digaplok. Biasa, standar. Ah, mau tidur, mau tidur. Nyawa ayam jangan diadu. Nya, burung ayam nih. Iya, emang kenapa nih? Tadi pas nya motong ayam, tutupnya ayam. Boneka kagak? Boneka yang mana Britney? Boneka Britney kan banyak, dari yang kecil sampai yang boneka panda no yang segede maminya Britney juga ada komplit. Yang kentut tuh, yang oh, yang hitam, yang jelek, yang buluk, yang katrok kayak pohon. Oh, apa yang degil, belagu ketimpringan kayak Den Justin. Oh, yang itu boneka kesayangan ayang, pakai topi merah. Oh, yang hidungnya ada tempelan itu. Iya, kagak bisa tidur kalau nggak ada tuh boneka. Udah deh Non, kagak usah nangis lagi dah. Udah, kagak usah nangis, ntar ayo cariin dah ya bonekanya ya. Un, lu kagak kerja Un? Ini pak namanya kerjanya. No, lagi ngeladenin anak nyonya yang ngerengek minta boneka. Bonekanya hilang. No, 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 no. Itu namanya bukan kerjaan. Kerjaan tuh tangan lo bergerak. Ada yang lo lap, ada yang lo cat. Kaki lo juga bergerak ke sana kemari ya. Itu ngebersihin rumah ini nih, ngebersihin. Kagak diem begitu. Tahu lo. Ya udah deh. Duduknya silakan duduk. Duduk Oma, silakan. Mau kerja, kerja, ayo kerja. Bergerak, semuanya bergerak, tangan bergerak, kaki bergerak. Nah, lihat nih. 1, 2, 3. Ini namanya kerja nih, Nya. Kerja nih namanya kerja ininya, buset. Ini namanya kerjanya. Ini kerja namanya kerja. Diam, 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 diam. Udah. Britney pusing. Ah, mami, boneka kesayangan ayah tuh hilang. Cup, cup, cup. Britney jangan nangis dong. Ntar kita beliin yang baru lagi deh. Iya, iya. Iya, kalau perlu nih, ambil pabrik-pabriknya kita Noh, beli. Ah, udah kagak ada lagi yang jual. Gitu. Iya. Un, karena tuh boneka udah kagak dijual lagi, Kagak kelihatannya. lo naikkan dikit. Lu cari ya, siapa yang bikin ya. Bilangin sama dia, pesen satu aja buat si Britney ya. Nyarinya kemananya? Kemana kek? Lu cariin deh pokoknya sampai ketemu. Waktunya 5 menit dari sekarang. 5 menit ya, Nya? Iya. Hitung dari sekarang ya. Kok lo malah tiduran? Hah? Alah, paling kalau dalam 5 menit kagak ketemu juga digaplok. Biasa, standar. Ah, mau tidur, mau tidur. Nyawa ayam jangan diadu. Nya, burung ayam nih. Iya, emang kenapa nih? Tadi pas nya motong ayam, perutnya ayam ketemu gigi nggak, Nya? Gigi siapa nih? Gigi Nining. Kemarin kan gigi Nining copot, terus Nining curiga. Ayam nolong gigi Nining. Waduh, kesian banget tuh ayam Nining ya. Masa nelen gigi Nining, kelaparan kali dia. Masih untung nih Po ya. Tuh ayam nelen gigi, kok nelen Po Mimin gimana? Aduh, ayam di kampung ini kan banyak. Lagian nih ayamnya beli di tukang sayur kok. Ya, lapar nih. Udah boleh makan belum ya? Bentar ya, kita tunggu Babe lo pada. Biar nanti kita makan sama-sama ya. Lu lapar ya? Iya. Nah, sambil kita nungguin babe nih ya, lu ngemilin aja nih sendok sama garpu. Gurih kok, cobain deh. Stresnya. Kalau gigi yang copot yang bawah, kudu dibuang ke atas ya, Nya ya, biar kagak ompong. Kata orang sih begitu. Oh, berarti Kong Aji suka salah buang waktu giginya copot. Pantesan giginya ompong semua. Ini kagak mau ompong katanya. Selamat datang, mau pesen apa? Pesan saya cuma satu. Jaga kebersihan lingkungan karena yang ngomong ini adalah calon lurah di sini. Lurah Parto. Calon lurah. Iya bener. Cakep ya bang ya. Saingan Kong Uben ya. Iya. Mirip Parto ya. Cuman cakepan siapa? Ah, udah kagak ada yang cakep. Karena sudah muji, Iya. 50.000. Yang benar. Iya, ambil aja. Aduh, Mas Parto, Iya. udah ganteng, dermawan lagi. Ringan tangan saya mah sama lebar kantong, 50.000. Ya. Jangan lupa, ini tolong disebarin ya. Iya. Ya. Disebarin nih. Iya. Ya siap, nanti saya sebarin semuanya. Nanti itu saya naik pohon kelapa, terus saya sebarin dari atas, Brr, biar semua orang-orang dapet. Dapet. Kenapa nggak dari ujung Monas aja? Lu nyebar sambil nungging, jatuh dah modar. Ngapa dari pohon kelapa? Kalau pohon kelapa itu jatuh-jatuhnya ke kali sama ke got, siapa yang mau lihat? Tidak apa-apa toh, biar kodok, terus got, kencu, biar bisa milih Mas Parto. Bener. Sebarin aja di kuburan. Lah, biar gendruwo, setan, tuyul, pocong milih gua. Kan, nanti nasinya nangis loh. Udah kagak percaya lagi, Nya. Nasi nangis. Itu pan udah dibahas di episode lalunya. Tapi kalau Nining kagak makan tetep aja tuh gigi kagak bisa numbuh. Emang udah kagak bisa numbuh lagi? Orang Nining salah buang. Dimakan ayam lagi. Tapi kalau aja tuh ayam habis makan gigi Nining nyata naik ke atas loteng gitu ya. Terus di atas loteng dia keselak batuk. Wah, ini gigi Nining. Iya, tapi biarpun jatuh di atas loteng kalau Nining kagak makan ya kagak bakal numbuh tuh gigi. Iya, Nya. Ayam mau makan. Tapi Nya nanti suruh Babe naik ke atas loteng kayaknya ya. Ah, Buat cariin gigi Nining. Iya, beres. Jangankan naik ke atas loteng, naik aja juga Babella mau. Gimana kalau kita jajanin aja yuk? Jangan. Mendingan kita liburan ke Bali. Jangan. Mendingan kita kumpulin buat beli pesawat tempur. Yuk, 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 yuk. Bocah, duitnya diambil, gambar gua diinjek-injek. Kagak ngapa Kagak ngapa. Iya. Ada Ada apa apa nih? sih? Oh. Kayak ribut-ribut dari tadi ya. Ada apa sih? Nih, ada calon Calon lurah lurah. bagi-bagi duit ya. Boleh. Kagak ada golok apa nih? Kenalin, Aye Sugirah Abdul Suhaib binti Nanang Kosasi Tongtong. Panggil aja Aye Dede Ira. Dulu mantan Aye juga lurah, tapi sekarang lagi sekolah. Iya, sekolah. Di mana? Ikik, Apa itu? Ikik. ini kagak, itu kagak. Nganggur. Jangan khawatir. Nanti kalau pas pemilihan lurah pilih saya, dukung ya. So pasti. Iya. Tapi calon lurah yang ini jomblo kagak? Ya masih sih jomblo ini, cuman anaknya udah 8 begitu. Mari masuk, Mari. Iya. Ini tangan pada geratak begini ya, iya. Waduh, sebenarnya tugas saya hari ini keliling-keliling ini nih, bagian duit ini. Nah, ngobrol bentar nggak apa-apa. Ntar kagak kalau nggak sempet bagi-bagi duitnya, titipin aja ke Aye, Aye wakilin ntar bagi-bagi duitnya. Nah, ntar situ yang kepilih jadi lurah. Nggak bisa, nggak mungkin Aye jadi lurah. Paling banter juga ibu lurah. Ya, saya nggak ngerti nih. Udah ngomong yang jelas aja lah, jangan gonggong begitu ayo. Ya, ayo. Bisa aja. Nggak jelas ya? Iya. Mila jelasin. Gini ya Pak ya, Nyak Aye terobsesi jadi bininya lurah ya. Jadi setiap ada calon lurah, dia jatuh cinta, dia naksir. Iya, gitu dah kira-kira. Alah, kasihan itu calon lurahnya ya. Ah, bisa aja. Mau minum apa Pak? Wah, ini anaknya juga ini. Cantik juga. Namanya siapa, Neng? Oh, Paulina. Panggilannya, aduh melorot, Uun. Waduh, namanya yang indah sekali sesuai dengan bibirnya begitu ya. Ye, pas ye, Uun, Manyun. Malam minggu nggak kemana-mana ya? Kak. Bentar. Ya. Kenapa jadi ngajak ngapel dia sih? Ayo nih, depan mata udah kinclong sana sini. Tadi ayah habis gosokan sama buaya peliharaan dia. Kagak diajakin ngapel. Bagaimana sih jomblo nih, jomblo? Nah, kita kan normal, Bo. Siapa yang masih kenceng, siapa yang udah kisut. Nah, begitu. Malam minggu nggak kemana-mana ya? Kagak. Waduh. Ngajak ngapel dia. Ih, Siapa yang ngajak ngapel? Malam minggu kita nggergaji, rumah saya itu lagi roboh. Jadi tolong digergajiin deh ya. Saya nggak kuat gitu ya. Ayah emang kuli. Saya nggak bisa lama-lama ini ya. Jadi saya mau keliling lagi. Tolong saya nitip duit aja ya. Iya, boleh, boleh. Ini tambahan ini. Ya, tolong dibagi-bagikan. Iya, Hah? bagi ya. Neng jangan situ, ntar keinjak mati lagi. Ya. Pintunya sini deh ya. Bukan di sono. Iya di sana. Itu jelas-jelas. Iya. Hati-hati ya. Bodoh amat mau hati-hati muka gue udah gede. Tin, nih boneka yang dari lo. Si Mona kagak suka. Katanya bonekanya mirip kayak bonekanya si Britney. Ini emang punya ayah. Kok ada di lu sih, Bri? Iya, soalnya pan ayah beli dari Justin buat kasih ke Mona. Oh, jadi yang nyolong lu, Tin? Ayah bukan nyolong, ayah cuma nolong. Sobri pan mau ngasih boneka ini ke Mona. Karena dia nggak mampu, kasih deh boneka yang lama ini. Ah, jadi Sobri bayar ke lo? Bukan dibayar, itu namanya duit sukarela. Sukarela apanya? Masalahnya si Mona itu kagak suka sama nih boneka. Udah itu ayah kagak rela. Ayah beli boneka hasil curian. Balikin duit gue. Entar aja Pam Pohani. Bayar tuh. Enak aja minta sama ayah. Ntar makanan lo siapa yang bayar? Ya, duit dong. Apa? Duit ya? Iya. Duit? Kan kakak adek. Tak sudi, bek. Bun, nyonya lo ada? Ada Pak RT. Ah, ya, makasih ya. Assalamualaikum, Pomila. Salam. Pak RT, kenapa? Begini, Po. Ayo cuma pengen ngasih tahu kalau ada calon lurah yang ngebagi-ngebagiin duit, mohon jangan diterima ya, Po ya. Pak RT, anak orok aja dikasih duit kagak ada yang nolak. Begini ceritanya. Tadi ayah dapet telepon dari kepala FBI. Katanya ada orang yang namanya Parto. Dia tuh buronan polisi. Kaki tangannya mafia peredaran uang palsu. Nah, tuh. Iya. Gitu ya, Pak RT? Ah. Jadi lo berdua kayaknya kudu hati-hati. Jangan sampai ketemu sama orang itu tuh, ya. Ayah mau ngasih tau ke orang-orang yang lain dulu, ya. Yaudah ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Salam. Terus si Oma apa gimana nih? Dia kan sekarang lagi bagi-bagiin uang ke orang-orang. Sekarang pengen ngebelanjain uang dari si Parto. Aduh si Oma. Aduh. Gila.